Bos, bos. Ai, maka kalala manre ki nangkalengi ere, tau mati telengi, as. Ah, ero, bos. CCTV. As, mana je CCTV makkoro? Atau ka, bos, na. Tabe kelima ka maderri siminggu e melli CCTV, biasa lalu tabe kepitu. Engka kore ko melo koe, anrokku e. Tempo koro makanja topa. Aku kalala ita makkoro, ita mena magerta-rerta meni itu gaga. Oh, kuantara ko kome kollo. Asli mo? Asli. Mana pale? Itu nah. Dia nulis di melli CCTV ta siminggu ma, tabe kepitu ka maselli. Itu dah pale. Kenapa saudara? Engka kue, engka CCTV, engka tu alat-alat jaringan tu, engka tu komputer, alat kering, engka tu kasir, engka tu anu palacak tu, alat pemadam kebakaran, engka tu AC kue. Lengkap ada kue saudara. Iyalah, Sinar Berlian. ¿Dónde está? Oke, nang, pada CCTV mu e. Terus? Ai, CCTV masolang itu, Kak. Anu, Kak, mau lihat CCTV, Kak. Oh iya, Kak. Mau ki pakai CCTV apa? Mau ki yang empat titik, enam titik, delapan titik, 10 titik, 12 titik, 14 titik, atau 16 titik? Bisa gak ini empat titik, Kak? Tidak ada mi yang ku tahu. Kita mi juga pasangkan, Kak. Semua alat-alatnya kita mi yang tahu semua. Pokoknya terima bersih maka deh. Bisa lah. Mari kita. Elegan, simple, dia makan palaka. Dia makan jatuh, Pak. Oh. Mari kita. Pada ni pekorina hasil CCTV na kamu. Nah. Tapi apa emang itu sudah sih, kalau kamu sudah. Oh, iya, iya. Ya, tahu ya? Ya. Betul aja, Yes. I know I would be nothing without you. Sinar Brilian, spesialis alat pengawasan dan keamanan. Alamat toko di Jalan Jenderal Sudirman, Pinrang. Tepatnya dekat dari Bank Mandiri.